Entrevista, politica, farandula, actualidad. Una nobo confianza. Felis anochi, bon mañana tur nos siguidónan di entrevista ku i bon bini den e programa di awe Nos Tres. Ami ta Shana Ignacio i huntu ku mi awe mi ta bai tin Angel Petronilla kende tambe ta un di e panalistanan i huntu ku nos nos ta bai tin abogado Mister Achim Henriquez. Nos tópiko di awe ta derechi di mayor despues di divorsio. Ta hopi kos bo ta tende, hopi kos aki, aya. No tin nada mas mihó pa bo sinta un ratu awe, skucha i bo ta sa tur loke ku bo ke sa. Pues, nos ta spera ku bo ta enjoy e programa di awe. Bo ta tuma bo tempu, skucha, analisá. Si bo tin pregunta tambe mi ta kier bo por skibi nan i despues manda nan den kalke sekshon otro ku nos tin òf den nos inbox. Anto ora ei bo ta kontesta riba e pregunta. Anto nos ta spera ku e programa di awe ta sumamente edukativo i ku na momento ku nos terminá, mas ku klaro bo ta un tiki mas sabí ku bo tabata ta. Na mi probechá yama Angel felis anochi. Mi ta kere ke t'ei, hè? Felis anochi, Shan. Kon ta bai? No sé, no sé. Ta mi promé bia, m'a lubidá di bisa. Mi promé bia, pero mi ta duda ku ta mi delaster bia. No, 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 no. Forma di entrevista. Amo nan bisa bo amo ken ku ta wak e programa i tur siman ta bisa amo por fin amo nan teramente otro un cara amo otro un fai mi mes di mi bon wey. Hopi great, no, no, hopi great. Mi ta aprecia e invitacion, e acercamento di bo banda. Anto, um, mi tin sigur ku um, mi contribucion lo ta algo positivo. Anto, ku mi tambe lo ricibi informacion i bira un tiki mas sabí kamindanan ku kisas mi no tabata sa. Sigur, sigur, Shan. Masha, masha danki pa acepta nos invitacion. Y nos sa, manera mi a bisa bo, nos sa sigur cu no ta e ultimo be, paso nos mes ta siña for di cada programa masha, masha, masha hopi. Anto bo sa, mi ta haña ta great cu nos tin otro hoben, paso semper ta e mesun hendenan, anto nos tin hoben, otro cara cu tambe ta interesa den mesun ramonan aki di informacion, sin cuenta di sensacion, paso bo sa e hende serio tambe ke tin algu p'e mira. E no ke ta riba sea suavemente te anochi. E tambe ke informashon, anto lokual praktikamente bo no ta haña mas, no? E, e, e parti serio ku, ku, ku informativo, sin, sin, laga nos usa palabra di pueblo, sin helengue. Esei na un kos echt serio, dinámiko, diferente tema, tur tema, kuminsá fe polítika, be para te na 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 entretenimento ku tur eseinan. Ke men mi ta haña masha great Shani, um, Shan, ta e promé i no te lastu be. Danki pa hasta habri, ba habri nos, ba, ba, ba drecha nos dia completo. Mi kier sa hopi hende man, nan ta bin bisa mi bro. Sin duda, pa mi ta un placer. Anto, hopi great, hopi interesante e tópiko ta, pues, ami ta ready. Sigur, sigur. Nos ta pasa pa nos invitado, Meester Hakim Enriquez. Señor Hakim, kon kos ta ahí? Dushi, mi por, mi por gaña. Um, danki pa e invitashon i, i specialmente pa e tópiko tambe, un tópiko ku. personalmente ta algo hopi importante pa mi, dus e ta sigur algo ku ya gustosamente mi ta kontribuí na dje. Danki Achim. Shan. Sí, mas ku klaro, manera nos tabata kombersá awor di backstage, hopi bia nos tin, nos ta kanda ku preguntanan, tin bia nos no sa mes unda nos tin ku buska e kontesta riba e preguntanan aki, anto último tempu e desaroyo ku bo ta mira di medionan sosial ta buta ku Google por ta bo mihó amigu, pero dje banda na mes e por ta bo enemigu tambe, pasobra si bo ta buska robes, bo ta haña informashon robes, anto Nos mester ta mas hambrá, laga mi bisa, pa informashon korekto, pa verifiká e loke ku bo a skucha, pa sa si ta algu ku ta kuadra, anto ku bo pensamentu i bo opinion ta kuadra tambe segun lei ku tin. Pasobra si bo tin un opinion, anto bo opinion no ta match di niun manera ku lei, eigenlik ora bo opinion no tin, no ta bal nada. Sí, esei ta un punto hopi importante, Shan, pasobra dor ku nos ta biba den Reino, Anto for di dies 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 bo tin diferente organo den Reino, diferente parlamentonan den Reino ku ta traha lei. Esei ta nifiká ku na kada un di e paisnan den Reino bo tin diferente lei tambe. Anto e asuntu di Google ei ta leuk en aardig, pero hopi bia e ta kousa ku e informashon ku spesífikamente ta konta pa Kòrsou no ta esun ku bo ta haña riba internet. Anto bo ta lesa algu kere ku esei ta e derecho ku bo tin òf e informashon korekto ku bo mester haña, pero esei bo ta haña ta apliká pa Kòrsou. Banda di esei, algu sumamente importante ta ku hopi di e sigur e tópiko aki, hopi di e kosnan ku ta relevante tur ta bin di jurisprudensia i no ta kosnan ku ta simplemente den un handboek òf den den lei bo ta bin haña nan. Ta kosnan ku un profeshonal di bèrdat mester bai splika bo kon nan ta den otro. I ya, p'esei semper nos ta nos ta duna komo advis, sigur riba e tópiko aki ku ta un tópiko hopi delikado ora ta trata menor di edat, pa buska informashon serka, ya, preferiblemente un abogado eksperensiá riba e área aki ku sa kiko e ta hasi. Lamentablemente último añanan nos tin un fenómeno na Kòrsou tambe di ya, so called huristanan ku ta habri nan kantor i kuminsá duna juridisch advies i ku ya, loke nos ta mira den práktika ku nan ta hasi ya simplemente no ta kuadra ku lei manera nos konosé den práktika. Hopi importante pa bo yega na e bron korekto, e fuente korekto di bo informashon pa bo informashon ta klòp. Sin duda. Akim, laga nos bai awor aki direct n'e punto. Divorcio a kai. Tin dos yu, of tin yu, no importa cuanto, tin yu. E yu menor di edad. So, manera Shannon ta, Shannon ta bisa awor ei, matrimonionan ta dura, te, bon ke ni pensa riba casamento. Tambe ta un kos ku eigenlijk mester bai kuminsá analisá, ta dikon eigenlijk. Paso dikon antes e tabata, awor nan ta bisa paso antes e muhénan tabata aseptá. Ami no ta kere ku ta e muhénan tabata aseptá. Mi ta kere antes, segun ami, kada ken tabata sa nan ròl den un matrimonio. Anto ora e hòmber kuminsá bira muhé, muhé kuminsá bira hòmber, mi ta kere i nan e kosnan, pero esei ta di dos lugá. Pero divorsio, Hopi be bo ta haña e mama den den laga nos bisa den rabia ta kuminsá hasi sierto kos ku ta kontra e tata usando e yu. Un di nan ku e yu bai kuné afó tras di lomba dje tata. E tata dado momento pasobra hopi be hende hòmber nan Nan ke bringa sierto kaso, nan ke buska nan derecho, pero e p'e hòmber ta preferá bo sa laga e ko bai asina i numa dia yu bira grandi mi ta kontenta ke a pasa. Anto abo komo abogado, manera bo ta bisa, ba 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 profundisá bo mes hopi riba esei. Laga nos kon un senario, mama ku tata divorsiá, mama ku e yu hala kita tata un sa kiko tin ku hasi. Kiko ta e promé stapnan ku ta bin n'e koi? Bon, mi promé ku esei Angel mi ta bai brua e schedule di bo programa un tiki. Dal bai. Ta bo invitado. Pasobra e tópiko di bèrdat ta e drechinan di e tata despues di divorsio, pero si nos kue e tópiko i sèk asina nos ta ekskluí un grupo masha grandi mes di tata ku nunka a kasa. Tambe, si. Anto e grupo ei eigenlijk ta e grupo ku tin mas problema ku tur. Paso esunnan ku kasa, lei mes ta duna nan sierto derechonan kaba outomátikamente ku esun ku no ta kasá no tin outomátikamente. Dus pa mi kuminsá ku e e último grupo ei, e tatanan ku no tabata kasá, paso einan e problema di mas grandi ta sintá. E tatanan aki normalmente ora kos ta bon bo tabata biba huntu, bosan a haña yu huntu, tur kos a bai bon, bo a bai ba erkèn bo yu na kranshi, bo yu tin bo fam, dus segun bo tur kos ta oké. Esei den teoria ta bèrdat te ora bo tin ku separá, pasobra e ora bo ta realisá ku bo no tin niun klase di derecho di bisa algu over di bo yu. Ja, ke men di e tin bo nòmber, e tin tur kos, pero loke na hulandes nos yama e gezag over di bo yu, bo no tin'é. Anto esei eigenlijk, ja, na mi parecer ta un fout den nos leinan, paso na mi parecer nos leinan mester tabata asina den otro. Manera awor aki for di promé di yanüari di aña pasá ta konta na Hulanda si kaba, ku na e momento ku bo rekonosé bo yu, automáticamente bo ta haña gezag over di bo yu tambe. Pero na Kòrsou esei no ta asina. Dus na Kòrsou ora bo rekonosé bo yu esei no ta nifiká ku bo ta haña gezag over di bo yu. Pa bo haña gezag abo ku bo pareha mester bai huntu na korte i bai inskribí den e registro di gezag ku bosan dos a disidí di tin e gezamenlijk gezag of e gezag huntu over di e yu al respekto. Esei ta problema number un. Dus esei ta e problema di mas grandi ku nos ta mira den práktika. Si bo wak bon tambe último dos añanan aki na nos na nos aeropuerto pa bo por biaha ku yunan el a bira algu bastante ku bastante papeleo promé bo por biaha ku bo yunan. Anto esei ta bin dor ku den pasado tabata surgi situashonnan kaminda un di e dos oudersnan ta disidí di kue un yu anto zogenaamd bai ku vakansi anto no regresá nunka mas. I pa evitá ku esei ta keda sosodé, nos gobièrnu a introdusí un maneho nobo kaminda pa bo biaha ku bo yunan bo mester komprobá ku bo tin inderdat gezag i ku e otro pariente tambe ta di akuerdo ku e biahe, ki dia bo ta bin bèk, etsetera. Ke mester tur eseinan mester ta den e papeleo ei pa bo por biaha ku bo yu. E parti di gezag ei mester ta e e leidraad ku bo bisa, mester ta e kos di mas importante ku bo tin ku yega n'e komo tata. E men di si bo no tabata kasá, mi ke pa tur tata kòrda esei super bon for di awe, si bo no tabata kasá ku e mama di bo yunan, anto bo no a bai registrá gezag na korte den e registro, esei ta nifiká ku bo no tin gezag. Bon, lamentablemente nos leinan ta asina den otro ku bo mester bai hasi algu apart pa bo por haña e gezag ei. Si e mama no ta koperá pa bo por haña e gezag ei, e ora bo tin ku hasi un petishon na korte, bo tin ku buska un abogado, Anto zorg e ora ei pa korte duna bo gezag huntu ku e mama. Achim, djis pa nos bai bek un rat asina. Ke men pa nos ta duidelijk ku m'a duna e yui fam, esei ke men ku mi tin gezag riba e yu. Esei ta loke ami mes na modo di papia kere. Ke men ku mi ku Shan tin un yu. E yu yam, e yu su fam ta Petronila, pero ta Shan ta esun ku ta disidí. Korekto. Ke men e ta, si bo no tabata kasá, e ta e ta konta pa e grupo di di tatanan ku no ta kasá. No ta kasá. E grupo ei, si e no ta kasá, anto el a djis bai kranshi, anto einan rekonosé su yu, Ya, el a rekonosé e yu, e yu tin su nòmber, pero e tata ei no tin gezag. Ke men di dia e mama disidí ku e ta bai hasi kosnan na su manera, e por, ya. Anto e ora ei e tata tin ku bai bringa su kaso pa e haña e gezag i pa e mama mester respetá e parti di e tata tambe. Awor den un kaso Achim kaminda niun kaminda e nòmber di e tata no ta bin dilanti pa loke ta trata asuntunan di e yu, pues na kranshi tampoko. Kon eigenlik e tata tin ku bringa su kaso pa e por prueba tòg ku te ta e tata di e yu? Kaminda e mama no ke koperá. Esei ta hasi e kos un tiki mas kompliká ainda. Dus e no ta imposibel si, ke men esei no ta nifiká ku ban bisa un tata asina no tin derecho at all, pero e kaminda pa e yega na su derechonan ta bira un tiki mas largu. Pasobra no solamente e tin ku zòrg e ora pa bai regla e gezag, pero e tin ku bai komprobá tambe ku e ta e tata di e yu ei i ku e ta esun ku ta apto pa haña gezag komo pariente. Dus e kaminda ta tin un tussenstop ainda ku ta pone e proseso den korte ta un tiki mas largu tambe. Wow. Dan, bo tambe keda mane medio perplexi. Sí, a masha algo aki. Paso, mi ta puntra berdad, ora ki ki sentido tin pa e tata, ami ke tata ku no ta kasá, mi laga e tata ban ku mi op e yu, Anto tòg al fin i al kabo e tata no tin gezag. Kiko ta e sentido? Ja, esei ta un, manera mi a splika, na mi pareser ta un fout den lei. Na Hulanda a korigí esaki yanüari aña pasá. For di e yanüari aña pasá na Hulanda na e momento ku bo rekonosé bo yu outomátikamente bo tin gezag tambe. Esei aki na Kòrsou ainda no ta e kaso. Ke men aki na Kòrsou bo tin ku hasi dos kos, bo tin ku rekonosé bo yu, anto despues di esei bo tin ku kue Mama di bo yu i bai korte kuné, anto na bali na korte bo tin ku hasi un, manera nan ta yama kos, un aantekening den register di gezag ku bosnan a disidí ku huntu ta bai oefen uit e gezag over di e yu. Wow. Oh. Amo vou sentir mi mané. Diep zucht. Ai sí, la que mama que te que fam no man nada. Ai sí. Ja, pero um, awor ki ah, otro kos tambe, Achim. Awor ki toch tin un um, ta asina ku e yu por tin tur dos fam. Sí. Esei, eigenlijk Mi ta preferá pa den e programa aki nos no papia di mas di esei, osea si ta bai brua hende mata. Pasobra di bèrdat bo tin e derecho di di tin tur dos fam. E e recht op naam ta hopi mas amplio ku e esei so, ke men di no no ta e derecho ei so bo tin, bo tin mas derecho tambe, meskos ku bo tin derecho di kambia bo nòmber tambe, maske ta un bia den bo bida. Dus tin yen haakjes en ogen eraan. Dus, pero sí, manera bo ta bisa, e posibilidad ei t'ei. Ok, awor, Achim, bo tabata bisa mi un be di un konsepto di lei eigenlijk ku bo a traha pa parlamento. Nos a hasi un, ta loke mi a splika awor ei, ku na Hulanda a adoptá kaba e idea ku na e momento ku bo rekonosé un yu, esei outomátikamente ta nifiká ku bo ta haña e gezag over di bo yu. Anto aki nan nos tin e leinan antikuá ainda kaminda ta dos handeling tin ke men di bo tin ku rekonosé bo yu anto despues bo tin ku sali djei bai korte anto bai atendé e gezag tambe. Anto yu hende no ta hasi e di dos handeling ei pasobra tur hende ta kere ku na e momento ku bo rekonosé bo yu nan ey e ta mi yu e tin mi nòmber dus mi ta kla. Pero yu hende no sa di e di dos parti ei ku bo tin ku hasi anto Eigenlijk ta un algo ridíkulo ku despues di rekonosé bo yu bo tin ku bai hasi un di dos handeling, pasobra si na e momentu ei e mama tabata eens ku esaki ta e tata, esaki ta tur kos, anto pakiko no na e momento ei e tata por haña e gezag mesora. Anto e uitzondering mester ta ku si bo no ke pa e tata tin gezag, ku e ora ei bo tin ku bai hasi un handeling diferente. Pero si bo ta bai rekonosé e yu na e momento ei, esei lo mester ta e hoofdregel ku bo ta haña e gezag mesora. Anto esei pa años kaba e ta papiando. Mi ke sa esi ku promé bia ku nos a papia over dje tópiko aki ku parlamentarionan tabata somewhere den 2005 òf 2004 e banda nei. Ku kaminda ku nos a proponé inderdat pa eliminá e kos aki pasobra e ta kousando masha masha hopi kaso den korte por nada. Ku si esaki tabata reglá na un manera korekto anto e tatanan ei ku ta keda sin derecho lo no ta eksistí mas, ya. Bo ta eliminá e problema ei i esei ta algu ku bo no ta algu ku bo ta bai regla pa e tatanan, sino bo ta regl'é pa e muchanan. Pasobra e muchanan tin derecho di tin e tata den nan bida. Anto dor di un un ya eigenlijk un un fout den nos leinan e muchanan aki ta pasa den situashonnan kaminda esun pariente, meestal e mama, ta deprivá nan di por wak e tata òf ta ku e muchanan bai biba otro kaminda kuné, tipo kosnan asina ei, sin ku e tata tin kòntròl. E kos ei a bai asina leu ku tin te asta organisashonnan na Hulanda keseinan ku a lanta pa kombatí esaki. Como ku e ta yama dwaze vaders of so, algo por el estilo e nòmber ta ta. So e ta un fenomeno ku no ta algu di Kòrsou so, e tabata den henter Reino nos ta tin e problema ei. Pero partikularmente Kòrsou ta tin e issue dor ku hopi hende djakinan ta imigrá bai bai Hulanda òf bai Merka òf otro kaminda ku bo ta tin hopi tata ta keda desampará akinanan sin sa unda nan yu ta òf sin tin e moda tambe, tambe ta un ròl di por bringa e e pelea di haña nan derechonan pa wak nan yunan. Awor, un pregunta, ya por tanto solo un tiki gek, mi usa un palabra hulandes. Un yu ku tin tinu kaba, e ta minderjarig, pero e tin tinu kaba, e tin zeggenschap riba e pida? Por ta e no ke ta ke mama, e ke ta ke tata, etcetera, etcetera. Sí, nos leinan ta indiká tambe ku un yu ku tin 12 aña kaba, ku esei te asta e mes por por papia ku un hues i e hues tin e derecho di tuma un desishon over di e gezag basá riba loke e e mucha a indiká. I semper e hues aki lo tin ku tene en kuenta e e interes di e mucha i no tantu e interes di e mama òf e tata. Ku tambe ta algu ku mi ta purba di splika shen bia i si mi tin ku splik'é mil bia mi ta splik'é mil bia. Den momentu ku bo ta papia over di yunan menor di edat Semper nos ta papia den nos leinan over di e interes di e yu i no e interes di e mama òf e tata. So hopi bia nos ta papia manera awor aki mes si bo wak e e nòmber di nos programa awenochi ta derecho di e tata. No, e mayornan. Pero eigenlijk ta derecho di e yu. Ja, paso e yu ta esun ku tin derecho di tin kontakto ku e tata, e yu ta esun ku tin e derecho pa e tata tambe tin algu di bisa den su bida, e yu ta esun ku tin e derecho riba tur e otro pida kosnan ku ta bien serka den e kuadro ei, i no e tata òf e mama. Anto e e e derecho ei no ta un derecho ku ta den nos leinan so, sino bo ta mir'é den leinan mas haltu tambe, bo ta mir'é al final Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, kaminda tin un un artikel ku nos konosé komo artikel di Family Life, anto e artikel aki ta duna e yu ei derecho riba family life. I e ta duna e yu ei dus e derecho di tin e kontakto ku su famia, ku ta kuminsá naturalmente ku su mama i su tata, pero e ta ekstendé tambe na rumannan, oma, opa, i sobrá hende ku e ta tin kontakto kuné den su bida i òf ku e ke tin kontakto kuné den su bida. Um, Shan, mi ta highlight algun dje preguntanan, pasobra tin ora nan ta bay bira hopi, anto den final nan ta bira. Mi sa ku bo ta lesa nan pa Hakim. Sí, laga mi um, lesa nan. Un felis tardi. Lesa nan via di bo e scherm of bo ta e ta kita Sí, via scherm. Ah, ok. Un felis tardi, great programa. Pregunta, kon nos mester mira lei den Reino? Kon e volgorde ta? 1. Tratado internashonal. 2. Grondwet. 3. Lei di pais. 4. Vorderingen, etc. Esei ta e volgorde? E volgorde ta tratadonan internashonal, statuut. Despues bo ta haña staatsregeling i despues bo ta haña nos leinan nashonal ku nos ta yama landsverordeningen. I despues di landsverordeningen ta bin ministeriële regelingen, regelingnan di van algemene strekking ku un minister òf ku regering mes por saka. Pero eseinan ta loke nos konosé komo, ya, bo a bisa soft law, no ta un un lei den sentido formal manera un parlamento ta traha. Wow, ok. Apesar di e papeleo ei tòg nan ta bula di e lei. Kon esei por ta ku ta bai ku e yu sin ku e tata sa? Esei ta posibel ainda, bèrdat? Sí, esei ta esei ta posibel. Anto e posibilidat ei ta eksistí dor ku e tata ei no tin gezag over di e yu. Ke men esei ta netamente loke nos a splika awor ei, ku un tata ku no tabata kasá ku e mama, ku no outomátikamente tin gezag over di e yu, Den e papeleo ku e mama tin mester pa e biaha, e ta saka un uittreksel di gezagsregister na na korte i den e uittreksel ei ta bin pone ku e tin eenhoofdig gezag, ke mende ku e so tin gezag over di e yu. Anto esei ta sufisiente pa e por biaha ku e yu sin tin mester di koperashon di e tata. Oh, oh, oké. Pero atrobe ora bo bi mira i nanan ku eigenlijk duna fam no ta no ta gran kos. Korekto. Formaliteit. Mhm, Ku paga bo batisamentu. E ta leuk, e ta leuk i dia bo fayesé e tin konsekuensia pa bo herensia, pero verder e no e no ta duna bo ningun derecho di tin algu di bisa over di e bida di bo yu. Ok. Ke men e no ta voogd huntu ku e mama. Esei mi ta kere ta riba un ehèmpel ku nos lo tabata tin awor ei. Sí, mi no sa kua ehèmpel. Bira un tiki kompliká. Despues ta bisa e tata no ta presente den e yu su bida. Mester pone atenshon riba e aspekto aki. Kuminsá traha riba aktualisashon di leinan ku ta protegé e tatanan tambe. Sí, e ta, esei ta un opmerking korekto i nos no tin ku inventá e wiel di nobo. Nos por kijk af for di loke Hulanda a a introdusí kaba. So nos leinan for de rest ta kasi idéntiko na esun di Hulanda. Dus si nos adaptá e e kambionan ku Hulanda a hasi per 1 yanüari 2023, esei lo ta sufisiente pa eliminá e problema aki. I ku eliminashon dje problema aki mi ta bolbe enfatisá ku no ta e derechi di e tata nos ta buskando, sino nos ta buskando e derechi di e yu. So e yu ei tin hop tin mas ku derechi di tin kontakto ku su tata i ku tin derechi di tin su tata den su bida i ku su tata tambe tin algu di bisa over di su bida, no. So e balanse mester ta entre e desishon di e mama i e tata huntu i no di un di nan dos so. Netamente henter nos bestaan, henter nos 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 manera di ser ta ku e e vaderfiguur i e moederfiguur huntu ta yega na un balanse ku ta den mihó interes di e mucha. Ke men di tur e desishonnan aki ta desishonnan ku nos tin ku wak kada bia den interes di e mucha i no tantu den interes di e tata òf e mama. Bo sa semper a malanta anto mi a tende ku un tata i un mama tur dos ta di gran balor den formashon di un yu. Anto mi ta kere mirando ku malanta di un kas ku tantu un mama ku un tata mi ta mi ta kere siegamente ku bèrdat bèrdat den e bida aki tur mucha tin derecho di tin kontakto ku ambos mayor. Anto, si esei no ta e kaso mes, mi ta kere si un mama ta prohibí su yu pa e tin kontakto ku su tata òf e tata ta prohibí e yu pa tin kontakto ku su mama, tega un kaminda den bida ku e yu ei mes ta kis pa e tin kontakto ku e persona ei pasobra e ta un nesesidat humano ku nos tin. Sí, esei ta korekto i esei ta e uitgangspunt tambe semper den tur kaso ku ta wòrdu tratá. Te na Hoge Raad esei ta e manera di pensa ku mama i tata mester ta involukrá den bida di e yu i riba esei por tin uitzondering, ya, por ta bo tin un tata ku ta super alkohóliko òf ku pa un òf otro motibu no ta apto pa ta bo tata òf bo tin un mama ku ta alkohóliko òf drogadikto òf whatever ku ya por ta no mihó e no ta den bo bida. Eseinan ta motibunan ku bo bisa bo ta bo ta hasi un uitzondering op de regel, pero e hoofdregel ta ku e yu semper tin derecho di tin su mama i su tata den su bida. Sigur, sigur. Mi tin un, um, mi tin un, um, como ta bisa, un opinion di un siguidó aki, pero pa e parti di paspoort si no. Dus si e yu tin ku saka paspoort i e tata a hura e yu, i nan si nan ta pidi pa e tata firma i duna toestemming pa por saka paspoort. Esei si no ta mará na e parti di gezag. Klopt? Uh, no, klopt niet. Ke men di esei tambe esun ku tin e gezag, um, ku un uittreksel di gezagsregister, eso por atende e parti di paspoort tambe i ku ta algo ku ta sosode regularmente tambe pa kolmo. Ok. Nos tin un pregunta mas. Di Jusluti. Mm Si, e lokual ku bo a splika ei, e yu tin achternaam di e tata i e mama, i e mama tin su mes fam, i e ta bai subi avion ku e yu. Aeropuerto ta aseptá e mucha subi avion sin firma di e tata? Loke bo a kontestá awor, i bo a kontestá e pregunta awor i den otro fórmula. Sí, sí. E, e, e kontesta ta sí i no. Ja, e ta sí, si e mama tin eenhoofdig gezag, anto e por prueba na aeropuerto ku e tin eenhoofdig gezag. Anto e ora ei, ni maske kua fam e yu tin, ku por ta diferente for di esun di e mama, e mama tin e derecho di tuma e desishon di biaha ku e yu riba su mes. Esei ta otro naturalmente si e mama no tin eenhoofdig gezag, si e mama si tin sprake di gezamenlijk gezag òf un otro forma di gezag, por ehèmpel e mama no tin gezag mes, e ora ei ta e tata so tin gezag. Of un tin bo tin un voogd of algo diferente ku a tuma lugá, anto e ora ei e mama ei obviamente no por biaha ku e yu ei. Mirando nos ta papiando tòg di biahamentu, mi ta djis bòltu e kaso un ratu. Bo tin dos mayor nan a separá, nan no ta huntu, e yu tin fam di e mama. Dado kaso e tata ke biaha ku e yu, kiko ta tur e rekesitonan ku e tin ku hasi? E mama ta akord pa hasiel pa e yu bai. Kiko ta tur e stapnan ku e tin ku dal pa e por logra esaki? Bon, awendia e, e caminda ta largo. Dus tin un formulario ku bo tin ku download for di website di Rijksoverheid, segun mi. Caminda bo tin ku yena un reistoestemmingsformulier. Tur dos ouders tin ku firma esaki. Mi ta saliendo even for di punto di bista di gezamenlijk gezag, no? Nos no ta saliendo for di punto di bista di eenhoofdig gezag, pero bo a necesita gezamenlijk gezag. E ora ei bo tin ku download e formulario ei yenele kaminda tur dos e oudersnan, mama i tata, ta firma esaki. Riba e formulario ei bo ta yena tur kos, bo ta yena e e fechanan di buelo, e numbernan di buelo, unda bo ta bai keda, etcetera. Tur kos, tur kos tin ku wòrdu yená riba e formulario ei. I banda di esei bo tin ku kana un kaminda di buska uittreksel di bo mes, di e tata, di e yunan. Tur eseinan na kranshi i pa djespes di esei ku e uittrekselnan ei bo bai korte. Anto pa na korte bo haña un uittreksel di e di e gezagsregister. I e ora ei segun mi esei ta tur kos ku bo ta tin mester. Bo naturalmente pasport ku ta válido. Anto ora bo tin tur eseinan bo por bo por biaha. Promé ku esei bo por bai un kaminda. Dus práktikamente bo a dal un biahe na Kòrsou promé ku bo a biaha. Sí, anto ya e biahe ta un biahe di para hopi den rei. Anto kada bes di nobo bo tin ku hasi esaki. E ta Sí, eenmalig pa, eigenlijk. pa kada, kada biahe bo tin ku hasi esaki. Wow. Mi tin un mesa hendenan e kos e tema aki ta un tema. Wow. Hasta den box en den box wiki. Shadira, uh, nami Shadira, Shadira Beers. Tambe tin un pregunta hopi interesante, ma tuma nota di dje. E pregunta ta si e ñeta tin mi fam, pero e tata ke kit'é for di mi, pero e no tin e tata su fam, kiko ta e pasa? Ya, esaki ta un yu ku ta seka oma, anto esei ta kompliká kos. Angel, m'a manda bo un artíkulo un tiki mas trempan. Esun ku bo manda riba app of esun? Esun a manda den e private chat. Chat. Okay. E ta artíkulo 253 S. Bo tene ainda? Of bo ke mi mand'é atrobe? No. Aki tin un manera ku bo por mand'é pasobra mi tin ku busk'é den Canva, den Canva aki na mi wak. Wara, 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 wara. Mi ta lesele un rato tantin. Indien het kind met instemming van zijn ouders die het gezag over hem uitoefenen, gedurende ten minste één jaar door één of meer anderen als behorende tot het gezin is verzorgd en opgevoed, kunnen de ouders slechts met toestemming van degenen die de verzorging en opvoeding op zich hebben genomen, wijzigen in het verblijf van het kind brengen. Ja. Anto e kos ei ta un masha hopi palabra mes pa algo ku ta sosodé hopi na Kòrsou. I ta bon ku bo a toka e e tópiko aki i señora Beers tambe danki pa e pregunta pasobra netamente esaki ta un situashon ku den práktika nos ta mira ya eigenlijk too much. Anto kiko ta pasa? Meestal mama ku tata ta relativamente yong i tin ku bai studia òf pa un òf otro motibu no tin e posibilidat na e momento ei di kuida e yu òf tin ku traha anto anyways tin shen motibu anto e momento ei nan ta disidí ku ta bon pa e E yu e ora ei bai biba serka oma ku opa, sea di banda di mama òf di banda di tata, maakt niet uit eigenlijk. Anto e lei ta bisa ku si bo ta si bo ta drager di gezag, hè, bo ta un ouder ku tin gezag, anto abo mes riba bo mes inisiativa bo ta disidí di pone e yu bou di kuido di un otro hende e i un aña a pasa ku e persona aki ta kuida bo yu, anto e ora bo no por kambia su lugá di biba asina asina mas komo ouder, mama òf tata, sin ku e persona ei, den e kaso aki e oma òf e opa, koperá ku e kambio ei. Dus, ta bolbe ripití, komo mama òf tata ku tin gezag, ku tin gezag, bo disidí ku bo ta pone bo yu serka oma ku opa, anto bo a lag'é mas ku un aña einan, nan ta kuid'é, pasobra abo tin otro koe hasi, Esei ta nifiká ku dia abo kaba ku bo koe hasi nan, anto un aña a pasa, mas ku un aña a pasa, bo no por yega na porta di oma en opa anto eksigí bo yu sin mas, sin ku oma en opa koperá ku e yu ta bai biba bèk serka bo. Esei ta nifiká ku komo ouder, komo mama òf tata, bo ke hasi esaki tòg, lo bo tin ku bai un korte promé ku bo por efektuá esaki. Pero esei apesar ku kisas no tin niun papeleo ofishal ku ta indiká ku mi a bai laga e yu einan na un aña? Bon, meestal tin papeleo ofisial sí, pasobra e yu mester inskribí un kaminda. Anto den mi Pero mi tambe ta eksperiencia. inskribí na kas di oma, laga pasa. Sí, pero feitelijk bo no ta biba einanan, dus abo lo no por prueba nunka ku bo ta biba einanan, sigur no si tin mas hende ku ta bai testiguá ku bo no ta biba einanan i lo tin diferente hende ku lo testiguá ku e menor di edat si ta biba einanan. Dus e e e brug ei bo ta krus'é hopi lia. Pero souwiso ta bon pa enfatisá si ku e artíkulo aki ta algu ku ta konta pa e situashon kaminda bo tin un mama ku tata ku tin gezag òf un mama òf tata ku tin gezag ku ta disidí di. pone e yu den kuido di un tersera persona, por ta opa en oma, por ta un tanta, por ta bisiña, ken sea ke ta, lei ta protegé e yu e ora ei, pasobra lei ta gaat ervan uit tambe, e e uitgangspunt ta ku bo no ta bai Kue un yu shòwe djaki bai den paya awe el a biba seis luna kinan despues ta bole bo ta bo ta lag'é un aña aki banda despues bo ta bole pone dos aña ya banda nan ya esei no ta den interes di e yu dus e tipo di kambionan ei ta kambionan ku si nan tin ku sosodé un rèchter tin ku disidí over di esaki. Hopi duidelijk. Si un lei no tin grondslag di tratadonan internashonal, e por wòrdu overruled dor di un lei di Reino, den e kaso aki, un lei dor un tata dor di lei lokal ku e fout aden, por haal su rècht dor di esei? Sí, e pregunta ta un tiki kriptisch formulá, pero mi a komprendé e intenshon sí. Eigenlijk e pregunta ta si e fout ku tin den lei akinan, si bo por korigí esaki dor di hasi un apelashon riba leinan internashonal òf un lei di un rango mas altu. Anto den e geval spesífiko ku nos a papia di dje awor ei, di e fout ku tin den lei ei, Esaki ainda no ta e kaso pasobra nos tratadonan no ta duna e espasio pa por hasi esaki. Ke men di den nos tratadonan bo tin derecho riba family life, pero e no ta asina ku nos leinan nashonal ta impedí e family life, sino bo tin ku kana un proseso pa bo yega na e family life ku e tratado ei ta duna bo derecho riba dje. Komo tal, e tratado no ta bai yuda bo den eliminá e problema. E ta ègt un problema di nos legislador, un problema di parlamento, ku segun mi ta e grupo di mas flo ku mi a konosé den mi bida. Eseinan, si nan ègt kuminsá hasi nan trabou manera mester, anto kuminsá traha lei manera mester, yun di e problemanan aki lo no ta eksistí. Wow. Ok. A kasa despues ku e yu a nase kaba, ainda e tata no tin gezag? No. Esei ta algu ku ta korigí su mes. Na e momentu ku bo kasa ku mama di bo yu i bo a rekonosé e yu ei, esei outomátikamente ta pone ku bo ta haña gezag over di e yu tambe. Oké, enton den kaso di divorsio entonces no bo ta pèrdè gezag wèri? No, e hoofdregel ora bo divorsiá ta ku tur dos ouders ta keda ku gezag, ke no ta papia ora di gezamenlijk gezag despues di divorsio. I tin uitzondering natural, kaminda mi a splika kaba, un di e oudersnan no ta apto pa tin gezag, bo ta drogadikto òf bo ta kualke otro problema, bo ta será pa kualke delito grave òf anyway bo tin diferente kos. I e ora ei basá riba esei ta disidí den korte e ora ei pa duna un di e dos oudersnan su so e gezag. Oké. Duidelijk. Um, awe super presente. Kòrsou tambe tin un lei. Kòrsou tambe tin e lei kaba ku tur mucha mester tin nan mes pasaporte pa biaha. Sí, e lei ei no ta un lei um, di un pais den reino, sino ta un lei di reino e ta. Me ta konta pa henter reino, e derecho riba nashonalidat i e derecho riba bo pasaporte ta uh, wòrdu reglá na e nivel di reino. Me ta konta pa tur pais den reino. Vamos wak. Por bisa unda e parti di e lei ta pará di e lei den lei waram. Por bisa unda e parti di lei i ta pará den lei pa mi por lesele ku a kambia esaki ku por saka su pasport sin gezag? Dikon mi ta puntra pasobra mi a traha komo ambtenaar na Hulanda i e parti pasport anti-EC tabata dos lei apart. Dus lo mi ke graag lesa esaki na unda e lei a kambia i ki aña. Sí, bon, esei no ta tantu ku lei a kambia òf no. Den henter Reino i akinan no sa ningun uitzondering. Nos ta mira tur sorti kos straño ta sosodé na burgerlijke stand. Ja, ke men di na ora bo bai kranshi pa hasi algu. Tin tur sorto di foutnan ku ta wòrdu kometé ku aparentemente ta basá riba manehonan interno ku ta wòrdu implementá ku simplemente no ta kuadra ku nos leinan. Anto mi ta kere ku loke a pasa ku e señora aki lo ta basá riba un djeseinan pasobra Un hende ku tin eenhoofdig gezag, no ta mak uit kua fam e yu tin, e tin eenhoofdig gezag te esun ku ta disidí si ta bai saka pasport si òf nò, e no tin mester di niun otro hende pa hasi esaki. Dus esei ta esei ta e bottom line. E persona ei, e persona ku tin e gezag ta esun ku ta disidí tur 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 kos den bida di e menor. No tin otro hende pa hasi esaki. Pero kon bin no, Jim, nos tin tòg un um falta di informashon pa ku esaki den nos komunidat? Mi no sa. Mi, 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 eh, mi, ami tin ora mi ta flabbergasted um, kon te hasta outoridatnan um, no tin e informashon korekto. Poko dia ei mes uh, mi a mak mi un situashon ku ja, mi a puntra mi mes ta kon por ta posibel Kaminda un hende ta drenta Kòrsou legalmente, ya, ki men di e ta e no falta nada, imigrashon ta lag'é pasa te asta, pero nan ta disidí na imigrashon ku nan ta kita su pasaporte for di dje miéntras ku e ta na Kòrsou. Wèl, ora mi a tende e kos ei, ègt mi no ta sa unda di hinka mi kara, pasobra bo ta haña gewoon nan ta yama plaatsvervangende schaamte, ku na bo pais aparentemente e maneho ku ta wòrdu hibá dor di imigrashon ta ku nan ta pensa ku nan por kita pasaporte aheno for di un hende ounke ku e hende aki no a kometé ningun delito òf ku no tin nada robes kuné. Bo ta te asta lag'é drenta pero bo ta kita su pasaporte for di dje. Di kos di ta Pa mi ta kosnan ku no ta make sense at all. I asina e tin letania di voorbeeld ku mi por duna bosnan kaminda. Imigrashon ta un awes. Sí, sí, pero no ta imigrashon so, no? Ke men e ta e ta all over the place kaminda ku bo kualke kualke instansia ku bo yega bo ta mira ku manehonan interno ku ya no ta pon no ta skribí niun kaminda ku pero tur hende ta apliká nan ku no ta no ta kuadra at all ku loke lei ta stipulá. Pero einan atrobe bo ta mira ku e falta di informashon ku nos tin ta buta ku nos ta aseptá kos ku no ta korekto. Sí, pasobra si bo sa bo derecho e ora ei bo sa e kaminda di kana, bo sa kiko di hasi. Pero ya, bo tin ku imaginá bo, mane e voorbeeld ku mi a duna ei ta un turista, no? Kimente un hende ku ta biba na un otro pais ku ta drenta akinan legalmente. E persona ei no sa nada di nos pais, kimente bo sa kiko kiko e tin di di agregá na e diskushon. E ta totalmente helpless, manera nan ta bisa, i un outoridat asina ei ta pasa over di dje manera nada. Akim, mi ta, mi wak e ora. Esunnan ku konosé mi bon, mi ta kere por ta pa mak mi mei, nos keda un par di minüt. Mi, mi ehèmpelnan ta un poko radikal. Pretu ku blanku. Laga nos hasi esnan aki. Pasobra e pida aki, mi ta bai bisa mi kolega Javier tambe pa nos ègt grab'é pid'ei pa nos kuminsá share aki fonan riba nos página tambe. Dikon atrobe si esunnan enkargá no ta duna informashon sufisiente mi ta kere nos si mester por. Shani tambe sigur lo bai yuda partiele paso ta kos ku imposibel un hende ta traha. Na mi kuminsá na esei. Bo ta haña Jenny ku Dionisio a topa na fiesta di Jens òf na Forsa dos. Nan a topa otro, nan a gusta otro, dje relashon i despues un par di luna bin un yu. Nan no ke kasa, Dionisio a hura e yu. Na e momento ku Dionisio kaba di hura e yu ku Jenny a aseptá ku ta yu di Dionisio, kiko ta e proseso ku mester kana for di einan despues di huramentashon di e yu? Aktualmente e proseso kuminsá kana despues di esei, despues ku bo a rekonosé bo yu na kranshi, ta ku bo tin ku bai korte ku e mama, anto na bali na korte bo por yena un formulario i firma esaki, bosan tur dos tin ku, mama i tata tin ku firma esaki. Kaminda ta registrá den e registro di gezag ku tur dos ouders, ke men di mama i tata, tin gezamenlijk gezag. Si bo no hasi esaki, bo a hura bo yu, manera nan ta bisa na Kòrsou aki, pero e término korekto ta, terminologia korekto ta rekonosé bo yu, bo a rekonosé bo yu, pero bo no a haña gezag. Ke men Shani bisa bo? Sí, automáticamente ora bo hura un yu e ta haña e hòmber su fam, tòg? Esei ta automáticamente òf komo mayor mi por kis pa nò, e yu ta keda ku mi fam, òf esei ta bai kai ora den e gezamenlijk gezag. E mama tin un un sei den esei, ke men di e mama ta esun den momento ei, si bo sa no tabata kasá, ke men di si no ta tin gezamenlijk gezag kaba, E mama ta esun ku ta tuma e desishon over di e nòmber di e yu. Ok. Tin un mas aki. Shan? Sí. Den kaso di kasamentu di personanan di mesun sekso, a apelá riba lei lei den Reino i por lo tanto a overrule, mi a komprendé bon, si ta asina kiko ta e diferente den kaso di ouderschap i recht van een kind akinan? E diferencia ta hopi simpel. Den e caso di matrimonio di mesun sexo no ta tin ningun posibilidad di por regla esaki basa riba nos leynan nacional mes. Anto e ora ey bo por haci un apelacion riba leynan di un rango mas alto, por ehempel un tratado caminda bo ta bisa ey bo sa basa riba e tratado aki mi tin e derecho aki pero nos leynan nacional no ta regla e posibilidad aki. Dus e ora ei mi mester basá riba e tratado internashonal aki pa nos leinan nashonal, nos pone wòrdu pone un banda, pero esei no ta kompletamente korekto, loke a wòrdu disidí ta ku mester rekonosé e derecho aki den nos registronan nacional. E ta un tiki diferente. Den e geval di gezag, nos leynan nacional ta stipula e posibilidad pa como tata pa bo por regla esaki. Dus no ta asina cu e posibilidad no ta existi manera den e situacion di matrimonio di mesun sexo. Ok. Si tin tantu faida pasando asina den nos oficina publiconan, ta posibel pa exigi bo derecho y cerca ken bo mester ta. Tin abogado pro deo pa e victima si e ta krap in de zak? Sí, mi ta kere depende kiko e problema ta. Tin diferente problema ku ta tuma luga na diferente instancia. Anto depende e problema bo ta wak kon haltu bo ta eskalá esaki. Mi ta kere lo bo tin ku kustumá kuminsá anto, no kustumá pero bo tin ku kuminsá ku entregá un un keho na e instansia mes kaminda bo bo ta splika bo problema anto ku nan por yuda bo. Pero si esaki no duna e fruta nesesario akudí na un abogado, tin sufisiente abogado pro deo na Kòrsou ku por yuda den e kuadro ei. Ok. Un yu ku ta toegewezen na su tata kamba di hoorverblijfplaats. E mama no tin omgangsregeling. E tata por saka un paspoort nobo sin e mama. E ouderlijk gezag no ta opgeheven. Sí, ta un tiki kompliká, pasobra for di esei mi no por dedusí si e mama tin gezag ainda. Pero si e mama tin gezag ainda, huntu ku e tata, pa e atendé kualke kos over di e yu, e ta bai tin mester di e koperashon di e mama. Ok. Entonces un pregunta mas, esun di herencia. Um, Tal bai, Shani. Ke men si nos no rekonosé e yu wettelik, anto e hòmber muri i ta laga yen sèn atras, e yu ku su achternaam pero no wettelik registrá tin derecho riba su herencia? So pa bisa berdad over un, un coherencia. Sí, sí, paso esei ta e, e uitgangspunt. E yu ku keda atras ei tin ku anyway tin un ter un, un, un labatiba di bai pasa aden e ora ei pa e por dun mei den e herencia. I e no tin e seguridad ku e ta bai por ta parti di e herencia ei. Dus. Atrobe, ta bolbe enfatisá, nos ta papia semper di e derecho di e yunan, pa bo por protehá bo yunan, rekonosé bo yunan i zòrg pa bo tin gezamenlijk gezag over di bo yunan ora kos ta bon. No bai purba di regl'é ora kos ta malu. Tin mas, Jan? Sí, nos tin ku akinan, laga mi lese, sí. Korte Superior por duna un aanwijzing pa atendé un lei ku de facto ta funshoná kontra derecho di un mucha? Si no ta asina ku Korte Superior por wijs aan, ken por indiká na Parlamento, wetgever, pa traha riba e korekshon lei adaptá aki? Wak, nos ta nos ta biba den un pais demokratiko, ke men di semper bo ta sali for di e punto di bista di trias politika, kaminda e e e dri machtennan den bo organisashon di bo pais ta separá for di otro. Pero ora tin fayo di esun kontra di e otro, por ehèmpel den un kuadro di e lei di mesun sekso nos por a mira esaki kaminda nos parlamento tabata gewoon laks den no adaptá nos leinan pa por permití e matrimonio di mesun sekso. Aki ta algu ku ta un derecho ku ta eksistí internashonalmente pa hopi aña kaba i ku simplemente nos a keda atras aki na Kòrsou den atendé e parti aki den nos leinan. Anto bo a ripará awor aki ku a Ku sukses a proseder i a yega na Korte Supremo, kaminda Korte Supremo inderdat a bisa ku basá riba e echo ku nos Parlamento no a kumpli ku e tarea di habri e posibilidat ei konforme tratadonan internashonal, Korte Supremo e ora ei tin ku tuma e tarea riba dje di duna e rekonosimiento di e matrimonio di mesun sekso aki. Esei no ta impliká naturalmente ku ta duna parlamento un opdracht dirèkt di bai hasi algu, pero ora parlamento faya ku su trabou i keda sin hasi esaki, mester tin un manera pa korigí esaki pa por kumpli ku tratadonan internashonal si. Tin mas, Jan? Interesante. No, mi no tin mas. No, mi no tin mas tek awor Mas aki. di, paso nos hendenan ta hopi aktivo. Esaki ta un tema ku Sí, un Mano, tema ku tramente, tramente yu ta dushi so ta, sobra si. Shanti un. Eso i nos a lesele. Na ang, dus e Sí. vonnis aki in principe un jurisprudentie nobo, lei nobo of aplikabel. Mi no komprendé. Um, na mi wak, laga mi wak. Paso eigenlijk het gewoon een vervolg bo bisa. Um, laga mi wak. Despues di cuanto aña por pidi hoofdelijk gezag, mirando cu e yu a wordo maltrata, anto e yu no ke bai bek cerca su mama. Ah, esei no tin un, un tempo mará na dje. Ok. Dus esei for di ora ku tin loke nos konosé komo un wijziging van omstandigheden den nos vakjargon, fe ora e e sirkunstansianan kambia di tal forma ku no ta den interes di e mucha mas pa e mama òf e tata tin gezag, e ora ei bo por hasi un petishon na korte pa kambia e situashon di gezag di tal forma ku Esun otro ouder ku si ta apto pa tin gezag, e so karga e gezag over di e mucha e ora ei. I esei ta konta tambe pa kosnan manera hoofdverblijfplaats, alimentatie, tur eseinan fe ora tin un wijziging van omstandigheden, un kambio di sirkunstansianan ku ta pone ku mester bin un kambio den e situashon manera e ta reglá na e momento ei, bo por akudí na un korte pa hasi e kambio ei. Wow. Den kaso di matrimonio ku a adoptá un yu, kon esei ta reglá? Wow, esei ta bastante kompliká, pero Angel mi ta bai pidi bo pa nos parkeer esei, paso si mi bai splika esei e ta bai brua e diskushon di e grupo grandinan, paso e parti di adoptashon ei ta ègt algu hopi spesífiko i no ta sosodé hopi. I mi ta preferá nos konsentrá riba e grupo grandi kaminda bo sa tin hopi hopi kos ta hunga un ròl aki na Kòrsou i e informashon di adòpsi ei por brua hende. No, e parti di si ora bini divorsio den Seka un mucha ku nan a adoptá. E no ta diferensiá mashá for di e otro situashonnan, ke men di, pero atrobe, dor ku e situashon ei ta algu diferente, laga nos Bon tópiko pa next time, pa bo mira kuantu tópiko nos tin, kuantu falta informashon eigenlijk nos tin aki nan, hè. Informashon ta hopi beknòp pa loke nos sa. E vonnis di rechter di Hoge Rechter den kaso di matrimonio etc. Etc. En prinsipe ta un jurisprudentie ku por wòrdu apliká in wezen un lei nobo? Sí, e ta rechtspraak, ke men ta jurisprudentie bèrdat. E no ta bira un lei nobo, sino e ta bira un manera di interpretá lei na un diferente, un manera diferente ku anteriormente. Ke men den momento ku bo ta splika kon nos leinan ta den otro, e ora ei semper lo bo tin ku apliká jurisprudensia tambe. P'esei mi a splika awor ei tambe den momento ku bo ta buska informashon, no stèns riba Google, no stèns riba e so called huristanan ku ta habri kantorchi aki aya, bai un abogado serio ku sa di ke e ta papia, pasobra netamente e tipo di kosnan aki no ta kai den e informashon ei e ora ei i bo ta haña mitar informashon. Amo, ma kuminsá sta soda, Kisha. Ah, bo serio? Abrir? Di bo dar un tiki glacial. Sete bandi, serio? Paso, paso, anto, ei bo ta mira, obi be nos ta, ya, laga nos bisa, culpa e comunidad ku nan no ta busca informacion. Pero si un hende no tende, tende e programa aki, si no para scucha bon kiko um, Achim ta bisa, kon e ta sa ku nunca tabata tin tipo di ley asina. Pasobra un kos asina ei, fe ora tin reconocimento di yu na kranshi, ene nan mester haña un folleto kaba tende, ba rekonosé yu, pero bo derechinan ta esaki. Ene nan kuminsá kana nan kaminda, no? Pasobra Bo sa kiko men ba para ba ura un yu tur e tempo anto pa despues di par ñai abo ku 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 ke mamu ta atende ku otro lugar resulta bo no tin derecho e koi ta poko duru anto ba kria si ba si tur koko bo ta tin ku hasi komo tata. Atrobe no ta abo tin e derecho sino e yu tin e derecho. Bon ya si e derechi e derechi dje yu korekto. Um, Ku kuantu aña un yu tin mag di saka su pasport sin outoridat di su mayornan? Sin koperashon di e mayornan, segun mi ta fe mi kabes ta fe diesocho aña bai ariba. Ok. Momento ke bira meerderjarig. Si. Si. Achim, mi ta hañando diferente app ta drenta tokante e vonnis ultimo aña. Esaki no ta e programa. Mi ta kere nos tin ku organisá un otro un programa spesial pa e vònes di e kasamentu di mesun sekso i manera bo bi. Ta algu hopi amplio i algu hopi spesífiko tambe. Korekto. I i Na mi pareser, na mi pareser e tin hopi implikashon adishonal, pero esei ta un diskushon inderdat ku no, ya, e no ta pas den e ònderwèrp aki. Ke men, loke si mi sa ku nos bisa e sistema laks di tra di gobièrnunan di turno awe nos ta sinta aki esaki. Anto mi ta kere ku ya, tene nan a push'é den nos garganta sea bo ta gulié òf bo ta wak kon otro bo ta hasi pero bo ta den Reino Hulandes aki. Es mas, ya esun ku su tenchi ta largu lo mi trap'é. Pero mi ta kere esun ku konsehá un gobièrnu ku bo tin ku bai verder ku e kos aki, anto e kos bai para na Hulanda, mi ta kere, mi ta kere, na mi bisa esaki ta plaka ke traha. Pasobra bo sa ku si un kos asina ki keda den man di e hulandesnan, hamas nan lo bai kontra dje, pasobra un ora despues nan ta bòlta tur kos di Amsterdam. Ke men bo sa kaba kiko ta e manera di pensa di e hulandesnan. Ke men, pakiko bo ta bai sigui bringa? Na final nos tin ku bai asept'é tòg. Nos ta den e reino. Nos bo hasi otro. Papiando di matrimonio di mesun sekso, mi ta suponé. Korekto. Ke men. Sí, wak, e, e tópiko ei no tin nada de ber ni ku hulandes, ni ku. E ta bai pa derecho humano. E ta bai inderdaad pa derecho humano, ku ta un derecho universal. I si no ta riba AVRM a hasi un, un beroep, bo por hasi un beroep riba Internationaal Verdrag voor de Rechten van de Mens, ke men di e ora ei bo sa no no ta no ta importá mashá kua direkshon bo bai. Naturalmente den Reino, Reino Hulandes tin e obligashon di zòrg ku den henter Reino derechonan humano ta wòrdu implementá korektamente, pasobra ta Reino ta parti di EVRM. Dus den e kuadro ei naturalmente den den Rijksoverheid, den Rijksregering e diskushon aki ta kaba hopi lihe, pasobra Obviamente bo no por evitá di kumpli ku e tratado internashonal. Oke. Pa nos bin bèk den e parti final aki, um, mi ta kon un kaso na moda e papia. E mama a bai fi den kuminsamentu, e mama a bai zogenaamd ku vakansi, ke yunan disidí keda ya ku e muchanan. Kiko bo ta konsehá un tata p'e kuminsá hasi? E tin ku move hopi, pero hopi, hopi, hopi lié. Anto esei ta esei ta algu ku hopi bia no ta tuma lugá. Anto mi ke enfatisá esaki ku na e momento ku algu asina i sosodé kaminda ku un mama a bai ku vakansi i e dia ku e ta tin ku bin bèk el a disidí ku e no ta bin bèk mas, esei ta e momentu ku direktamente bo tin ku drenta den akshon. Anto e promé kos ku bo tin ku hasi ta buska un abogado ku ta spesialisá riba e área ei pa kuminsá un un kort geding inmediatamente pa bo haña bo yu bèk na Kòrsou. Si esaki bo tarda ku esaki, E ora ei, segun tempu ta bai, e yu ei ta bai kustumá den e pais kaminda e ta na e momentu ei. Anto nos nos jurisprudensia, manera nos konosé, e stand di jurisprudensia wor a kita ku si e yu ei, manera tin poné den e rechtspraak, aard na e otro pais ei, e ta geaard na Hulanda of geaard na België of unda ku el a bai, Abu Dhabi wat mij betreft, e ora ei bo tin ku konsiderá ku e mucha ei a bira parti di e nashonalidat ei i lo no bin bèk. Awor tin poko uitzondering riba esaki si. So esaki ta konta naturalmente pa e grupo kaminda e tata no tin gezag over di e yu, anto e mama a baha bai ku e mucha anto a no a regresá. Den momento ku nos ta papia di gezamenlijk gezag, anto e mama hasi algu por el estilo, anto esei ta bira un delito, ya. Pasobra esei nos ta papia ora di sekuestro. Anto e sekuestro ei ta algu kastigabel i e mama por bai será pa esaki. I na e momento ku bo hasi denunsia aki na Kòrsou e ora ei pa ku e sekuestro aki, Ministerio Públiko akinan tin ku drenta den akshon i kuminsá atendé esaki riba un plano internashonal pa e yu bin bèk. Komo tal, resientemente, si ku mi ta kuminsamentu dje aña aki òf ta fin di aña pasá, e gobièrnu di Kòrsou a disidí di ratifiká porfin mi tin ku bisa e tratado di sekuestro di mucha, e kinderontvoeringsverdrag. E kinderontvoeringsverdrag aki ta eksistí fe mi kabes fe añanan setenta ergens. I pa un of otro motibu nos aki na Kòrsou nunka a disidí di ratifiká esaki te ku awor aki resientemente. E ora ei e tratado aki tambe ta yuda pa bo por buska bo yu bèk ora ku algu asina ki sosodé. Esei ta konta den momento ku bo tin gezag. Importante pa sa tambe ku nos publikashon di leinan ta un poko fefelu, ke men di te ku awor aki mi no ta mi no a logra haña e publikashon di e ratifikashon di e e tratado aki i e momento ku e ta kuminsá konta pa nos ta e momento ku publiká esaki. Dus pa mi no ta duidelijk si awor aki ya caba bo por haci un beroep riba e tratado aki si of no como tata a biba na Corsou. Ok. Nos tin un comentario aki. Tal bes mester bin cu un instancia oficial caminda parehanan cu tin yu Mester akudí promé ku e divorsio keda ratifiká? Esaki pa orientashon òf guia na interes di e mucha òf tin unu kaba? E instansia aki ta ta eksistí kaba na e momentu ku bo tin un situashon di divorsio. Korte semper ta pidi konseho di instansia ku yama Voogdijraad ku mester duna un un advis e ora ei over di kiko tin ku pasa ku e muchanan despues di e divorsio. Esei ta ta algu ku aktualmente ta eksistí kaba ku ya si mi ta eerlijk lo mi tin ku trapa riba un par di tenchi mi tambe bo por tin un tiki mehorashon den e forma ku esei ta funshoná pero e ta algu ku ta eksistí si. Ora mi rato, você comentário no drente aqui, bien copreu. Wow. Sí, aquí, nos ta den recta final aquí. Kiko bo ta recomenda, laga nos bisa, parlamento, paso ora ta trata ley, ta den direccion di parlamento, gobierno no por haci nada sin di ley pa traha cu nan. Kiko bo ta recomenda nos parlament nos parlamento cuminsa pensa riba dje y cuminsa traha riba dje? Pasobra nos ta haci manera cos aki ta cos chikito, nos ta wak hopi bes solamente caya, pero e parti social di bida hende aki cu diariamente parehanan ta keda confronta cune, mucha ta bira victima di dje. Kiko ta bo recomendacion awor aki sinta aki nan den e programa aki? Boso tur ta wak kere. Bon, bo sa tin tin diferente cos cu ta merece atencion. Mi no por bisa cu esun ta mas importante cu e otro. Pa loke ta trata e topiconan cu nos a atende awe tin tin hopi cos cu por mehora. Por ehempel, e fout cu nos a papia di dje ey ta algo cu bo por adopta fácil den nos leynan, pero tin otro cosnan tambe den nos leynan pa cu nos muchanan cu nos por regla mas miho. Por ehempel, cuminsa publica e tratado cu nos ta papia di dje awor in un manera cu tur hende ta consciente di dje y zorg pa e tipo di cambionan ei tuma lugar. Pero mi no ke bisa ku esei ta e kos di mas importante ku nos tin, pasobra nos tin hopi tópiko den nos komunidat ku meresé atenshon, por ehèmpel nos leinan laboral ku ya pa mi bis'é na un manera dèftig Bo sa bo por mehorá esakinan pa zowel e trahadó komo e doño di trabou tin mas duidelijkheid over di kiko nan situashon ta. Awor aki nos leinan laboral ta ta reglá den djespiku diferente lei ku ta un desaster total. Kaminda eigenlijk lo bo mester tin dos lei ku ta regla esaki ku ta un lei públiko i un lei sivil ku lo mester enserá tur kos ku bo bisa. Anto e e parti di konsolidá e diferente leinan ku nos tin aki den den leinan mas amplio ku ta kubri tur e áreanan ku bo tin awoki verspreid over di diferente tipo di lei. Esei ta algu ku ya pa generashonnan kaba nos ta opiando e kon aki ta kosnan ku a krese fe añanan 60 bin ariba ku nunka no a atendé i a yega ora pa atendé nan. I asina tin hopi mas tópiko ku mester tuma lugá ku ya pa un òf otro motibu no ta tuma lugá te ku awe. Mi por duna un ehèmpel pa ku ámtenarnan, por ehèmpel, den nos leinan di ámtenar tin pone ku tur dienst, ke men di delaster un dienst di gobièrnu ta supos di tin disponibel na e dienst òf en ieder geval gobièrnu mester hasi disponibel tur e leinan ku ta regla e posishon legal di e ámtenar i tambe tur uitspraak ku tin den ambtenarenrecht ku por tin efekto riba e posishon di e ambtenar. Bon, mi por garantisá bo ku e leinan di ambtenar aki kasi niun no ta publiká manera mester. Purba di haña, por ehèmpel, bezoldigingsregeling un kaminda òf purba di haña. uh, algo over di vakantieregeling of tipo kosnan asina, bo no ta bai haña nan online. I mi ta hopi sigur ku na niun di e dienstnan, niun di e kosnan no ta pone un kaminda aksesibel pa e e ambtenarnan. I asina ei ta konta pa e e rechtspraak tambe, no? E rechtspraak di ambtenarenrecht no ta publiká konforme loke lei ta stipulá eigenlijk. Dus ta kosnan ku ta easy wins, ya, ta kosnan ku na un manera relativamente fásil bo por publiká esakinan hasi nan aksesibel i asina ei bo ta kontribuí tambe na ku hende sa nan derecho, hende por yega na e informashon ku nan tin mester i ku ora ku surgi un problema bo por imaginá bo mes tambe kiko e uitkomst di e problema ei ta bai ta, paso e jurisprudentie over di e tópiko ta available pa tur hende. Awor aki, por ehèmpel, a mak mei sufisiente bia kaba den korte ku, ya, zowel di parti di abogasia komo di rechterlijke macht ta hasi beroep riba leinan ku tin ora no ta ni eksistí mas òf ku a kambia den sierto forma, pero ku e publikashon di lei ta asina malu ku Esaki no ta konosí sufisiente te asta bou di e profeshonalnan ku tin ku atendé ku esaki. Pero bo imaginá bo ku pa e públiko ku t'ei for nan e ta kompletamente abrakadabra kon esaki ta den otro. Anto p'esei mi ta kere tin un tarea hopi grandi pa ku publikashon di lei i trahamentu di lei pa esaki sosodé na un manera hopi mas profeshonal i hopi mas al dia tambe, hopi mas den e maatschappij ku nos ta biba aden i pa ku sigur ora tin ku traha lei mi konseho na parlamento lo ta pa no bai tras di populismo i metanan politiko sino pa di bèrdat tende loke e beroepsgroep ku tin ku deal ku e problema tur dia tende nan dolónan i traha lei ku ta solushoná e problemanan ei ku tin den bo komunidat. Paso keda traha lei ku ta okashoná mas problema ku e ta solushoná no ta yuda yun hende. Pa bo mira kon amplio práktikamente e tema ku nos ta tin awe, derecho di mayor despues di divorsio por ta òf e ta laga nos bisa pasobra hopi informashon a bin dilanti ku mi tin sigur ku hopi di nos no tabata sa. Ami no tabata sa, abo no tabata sa, Achim si tabata sa, anto danki pa a kompartí ku nos. Pues Angel, abo tin un palabra mas? Um, no, único ku mi ta bisa nan ku ora bon, e leuk di traha yu ei, tene kuenta kiko ta bin despues. Ke men, awendia hasta trahamento di yu, bo tin ku subi internet, bo buska kiko ta loke ta bin despues ke yu ei nase. Pa eigenlijk bo kuminsá prepará na kaminda ke yu ta na, of ora yu ta na kaminda pa bini. P'esei mi ta kere um, aki masha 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 danki. Um, Un placer. entrevista ku sigur sigur ta bai uh, um, traha. Mi di mes nos ta den kontakto konstante ku otro pa saka e informashonnan ei. Paso si 5.000 hende mes les'é no, e spin effect ta grandi. Bo ta komprendé? Paso ami tambe kere ku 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 So, ami ta conversar ku mi amiga, mi amiga ta conversar ku su prima, mi, su prima ta conversar ku su pareja, dus e ta yega. Ja, e spin-off ta enteramente otro kos ke men mi ta kere ta un kos hopi interesante. Achim, kalke dia bo ta haña tin un tópiko ku bo tambe ke papia riba dje ku bo ta mira nesesidat, bo ta tuma kontakto ku nos libremente. Di mi parti masha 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 danki. Achim, um, A mi sa, mi ni palabra pa gradisí. Danki atrobe. Shani. Un placer i danki na bosnan pa e oportunidat aki. So ja, di bèrdat e tema aki ta un tema ku ta serka di mi kurason, ke men di mi ta kontentu ku mi por a duna mi granito pa esaki. Sin duda, Jim. Hopi danki. Angel, danki tambe na abo. Siguidónan di entrevista ku hopi danki pa boso atenshon i tempu ku bosan a duna nos awe. Nos ta sigur ku manera Achim i Angel a indiká, bo a sali for di e programa aki kargá ku informashon un tiki mas sabí ku bo a drenta, pues nos ta apresiá ku bo a tuma bo tempu anto sigui nos. Di mi parti, hopi danki. Manera mi a bisa, no ta promé, no ta de laster bia, ta promé bia, no ta de laster bia, pues konta ku mi, mi granito tambe t'ei pa ku entrevista ku. Korekto. Otro siman nos lo tin probablemente señora Nancy Senia. Wow, great. La keda di bini mañan for di exterior. Of si no, nos tin señor Kurt Belfort tambe di Bureau Telecomunicatie. Menshonan e kos ta keda interesante. Masha masha danki. Shan, Achim. Thanks. Graag gedaan. Nos ta keda un ratu tras di kortina si, manera mi ser aki, bon? Eso. Hopi bon.